Ulam. Kami kay Daddy. Kandela ni bakla. Kada pala dito kandela ni bakla may tatay. May kano may na isunatin mo na nga may nang kita kini Papa. Tete kandela ni bakla. Happy birthday Pang. Ini ka na pati message. Happy birthday in heaven Papa SPO2 Noli Malera Blend born my family. Surat na.